Elas Eippojaga, väga vaeselt elasid. Ei olnud neil midagi rohkem kui 3 kopikat raha. Ühel päeval andis Eit pojale kopika ja käskis selle eest leiba osta. Astus noormees teed mööda ja nägi äkki meest, kes tahtis kassipoega hukata. Noormehe süda läks haledaks ja ta ütles, ära tapa kassipoega onu, anna parem mulle, ma annan tema eest sulle kopika. Tegidki nii ja noormees viis kassipoja koju. Eit pahandas, oh sind küll, pole meil endalgi midagi süüa, aga sina tood veel kassipoja. No olgu, võta teine kopikas ja osta selle eest leiba. Läks siis noormees uuesti leiba ostma, kuid nägi seekord teeverel meest, kes kavatses koera hukata. Jälle läks tal meel haledaks ning ta palus, onu, ära hukka koera, anna ta parem kopika eest mulle. Andiski leiva ostmiseks mõeldud kopika ära, võttis koera ja viis koju. Eit pahandas muidugi veelgi rohkem. Ei ole meil endalgi süüa, aga sina tood veel kassi ja koera. Säh, ma annan sulle nüüd viimase kopika. Mine ja too lõpuks ometi leiba. Poeg läks viimase kopikaga teele, kuid juhtus seda puhku mööda minema mehest, kes valmistus madu surmama. Kaastundlik noormes palus jälle. Ära seda madu tappa onu, anna ta parem kopika eest minule. Seegi mees oli kaubaga päri, sai kopika ja läks minema. Noormes jäi mõttesse. Mida ma peaksin maoga peale hakkama? Kuju ei saa ju teda viia. Ootamatult hakkas madu ise inimkeelil kõnelema. Aitäh sulle, et sa mind päässid. Muidu oleks mind kindlasti tapetud. Ja nüüd vii mind siit kaugemale, lase mind lahti kivistikus, kännustikus, kus mu sugulased elavad. Noormees täitis sellegi palve ja sai maalt tänutäheks sõrmuse. Madu seletas, see on ime sõrmus. Mine koju, võta sõrmus ühest sõrmest ja pane teise ning saad kõik, mis vaja. Poeg läks koju, kingitud sõrmus sõrmes. Eit kohe vastas ja küsis. Noh, kas ometi tõid leiba? Ei toonud, vastas poeg. Nüüd hakkas Eit veel hullemini pahandama. Viimase kopiku raiskasid ära ja ikka pole meil suutäit leiba. Polnud midagi parata, nad pidid tühja kõhuga magama heitma. Noormees ei uinunud kohe, vaid tahtis sõrmust proovida. Ta võttis selle ühest sõrmest ja pani teise sõrme. Silmapilk ilmus kuskilt välja vägimees ja küsis, mida sa soovid, kõik saab tehtud. Leiba oleks meile vaja emaga, pole midagi süüa kodus. Saabus hommik, Eit ja poeg ärkasid üles ja oh ime, õuel oli kerkinud ait, igasugust toidukraami otsast otsani täis. Poeg sai muidugi aru, kuidas see kõik oli juhtunud. Rõõmsa meelega ütles ta emale, mine aita, too lauale, mida süda himustab. Söögimure oli nüüd murtud, aga tare, milles nad elasid, oli väga vana ja vilets. Teisel õhtul, kui ema juba magas, võttis noormees jälle sõrmuse ühest sõrmest ja pani teise. Taas ilmus vägimees ja küsis, mida sa soovid, kõik, mis tahad, saab tehtud. Noormees ütles, ma tahaksin, et meil oleks korralik maja. Ja enne, hommikul ärkasid ema ja poeg uues ja uhkes majas. Elada oli neil nüüd hea. Aga noormees oli juba sellisesse ikka jõudnud, et tahtis kangesti naist võtta. Järve teisel kaldal elas rikas mees, kellel oli ilus tütar. Seda kavatseski noormees kosida. Kuid rikas ja tähtis mees ei tahtnud oma tütart talle niisama anda, vaid seadis tingimused. Kui tahad tõesti mu tütart kosida, siis ehita enda juurest minu juurde üle järve sild. See sild olgu ehitatud uhkete sammastega ja sammaste otsas laulgu linnud. Isena muidugi arvas, et seda on võimatu teha.
kuid noormees kuulas rahulikult. Ta ju teadis, ta saab imesõrmusest abi. Kodus pistiski ta sõrme ühest sõrmest teise ning seletas vägimehele, mida on vaja teha. Hommikuks oli ilmatu ilus sild valmis ja silla sammastel laulsid linnud. Noormees läks üle silla neiu koju ja kosjad võeti vastu. Peagi olid ka pulmad peetud ja noorik tuli mehe maia elama. Ta ei saanud kuidagi rahu. Aina mõtles, kuidas vaesel noormehel kõik korda on läinud. Viimaks seletaski mees pika pärimise peale, et kõik on saadud imesõrmuse abil. Järgmisel ööl, kui mees oli uinunud, võttis noorita sõrmest sõrmuse ja läks tagasi isa koju. Hommikul ärkasid Heit ja poeg jälle vanas viletsas tares. Polnud neil midagi süüa, polnud noorukit ega imesõrmust. Mure oli suur. Mida teha? Kass ja koer pidasid oma vahel aru, et peremest, kes neist surmas suust oli lunastanud, vaja aidata. Nad otsutsid sõrmuse tagasi saada. Kass istus koerale selga ja koer ujus üle järve nooriku koju. See oli peitnud imesõrmuse lukustatud riide kirstu, aga võtid kandis alati endaga kaasas. Kass püüdis hiire kinni ja ähvardas. Näri riide kirstu auk, mines läbi selle augu sinna sisse. Too mulle sinna peidetud sõrmus, muidu ma söön su ära. Hiir näriski augu, puges kirstu, leidis sõrmuse ja tõi kassi kätte. Kass ja koer rõõmusid ja asusid koduteele. Jälle istus kass koera selga ning koer hakkas üle järve ujuma. Sõrmus oli kassil suus, et sära ei kaoks. Poole tee peal palus koer. Näita mulle seda sõrmust. Oota, kuni kaldale saame, vastas kass. Ei, näita kohe, nõudis koer. Muidu ma viskan su enda seljast järve. Olnud parata, kass pidi sõrmuse suust käpaabil välja võtma, et seda koerale näidata. Kuid sõrmus libises käpa otsast järve. Oi, küll nüüd ehmusid mõlemad. Koer jõudis siiski märgata, et vee põhja vajuva sõrmuse neelas alla üks kala. Samal ajal olid järvel ka võrkudega kalamehed ning sõrmuse neelanud kala sattus teiste hulgas võrku. Kui kalurid saagiga kaldale pöördusid, hoidusid koer ja kass nende ligi. Mehed hakkasid kalu rappima ning muidugi heitsid sisikonnad kassi ja koera ette. Ühe soolika sopi seest leidsidki ustavad loomad sõrmuse ning viisid selle oma peremehele. Noormees oli üllatunud ja õnnelik. Ime sõrmuse abil võis ta jälle koos oma ema, koera ja kassiga muretult elama hakata. Aga petliku naist ta enam tagasi ei võta.